Hey, ¿cómo están todos? En esta ocasión, otro unboxing. Les voy a enseñar algo que compré directamente desde la tienda online de Alex Studios. Pueden ver ahí en la caja, ya saqué los tenis, pero les quería enseñar cómo venía empaquetado. Así viene, con esa cinta negra. Pueden ver una caja normal. Y esta ocasión ellos envían por DHL, ahí pueden ver, ahora mi información directamente, aquí pueden ver desde Italia, de la tienda oficial de Alex Studios en línea. En esta ocasión les voy a enseñar estos tenis que compré, ahí los pueden ver. Ahí está, 1017 Alex es 9SM, es el nombre de la marca, pero es mejor conocida como Alex Studios. Les voy a decir que en la caja no le echaron muchas ganas. Es una caja sencilla, toda negra. El material no es el mejor que he visto. Es un material solo normal. Y aquí solamente tiene esta información. Ahí está. Como les decía, aquí en la tapa tiene esto. Y muy sencilla la caja, la verdad. Pero vamos a ver lo que tiene adentro. Como les decía, aquí está Alex. Lo enviaron desde Italia. Ahí está la información. Y primero nos vamos a encontrar con la bolsa cubre polvos, ya clásica de Alex. Esta que envían es una toda negra. Y aquí dice Alex en negro también. Y en esta ocasión ven aquí que tiene este cordón al lado. Y se jala, es como una mochila y se cierra así. Lo pueden ver, y se lo pueden colgar así. Eso sí está más o menos diferente a otras bolsas cubrepolvos que de las otras marcas. A ver si les gusta ir con el unboxing. En esta ocasión agarré los tenis que sacaron, un color negro. Ahí están. Estos los sacaron en el color negro y el blanco. Decidí agarrar los negros. En esta ocasión son los que les voy a mostrar. Son estos. Muchos dicen que son parecidos o una copia de los Air Force, de los Low, pero muchas marcas han copiado esa silueta. Entonces Alex ya ha trabajado con Nike, no se quedó atrás. Ahí está, todos negros completamente, y pueden ver la suela. Les voy a acercar más para que vean esta piel, como tiene esos puntitos. Están las agujetas un poquito como medias pintadas, brillosas. Y es un zapato normal, como muchos que hay por ahí, pero esta ocasión es de Alex. Y los materiales y el acabado y todo, la costura y todo está perfectamente hecho. Pueden ver aquí, como aquí en el cinturón dice Alex también. Ahí está. Aquí está el cinturón todo de piel. Y Alex Studio se ha hecho muy famoso con esto. En todo, en las sudaderas, pulseras y todo lo tienen. Este famoso
broche. Ahí está. Lo pueden ver más de cerca. Y aquí en la lengüeta también dice Alex. Y vamos a ver la parte de adentro. Ahí dice Alex, igual, hecho en Italia. Aquí están las agujetas, lo pueden ver. Y pues sí, como les decía, en estos últimos años, Alex ha ganado mucha fama. Y pues ha trabajado con muchas marcas, como Moncler trabajó. Y pues sí, se ha vuelto muy famoso con las cosas que ha sacado. Esos son los tenis que compré. Déjenme saber qué les parecen. ¿Les gustan o no les gustan? De hecho, hice y grabé el unboxing de este brazalete también, de la misma marca. Y lo pueden ver. Tal vez lo vean antes o después de estos tenis. Ahí pueden ver cómo es. Solamente ahí está. Y pues sí, eso sería todo en este video. Tengo más cosas que ordené de esta marca. Les voy a enseñar más adelante. Y también ordené la colaboración que sacaron de los Air Force con Nike. Esta marca de Alex la sacó. En esa ocasión no son los Low, son los... Parece que son los Mid. Entonces ya los ordené y los estoy esperando para que les muestre el unboxing de la colaboración que hizo Alex con Nike. Ahí se las voy a estar enseñando. Déjenme saber qué les parecen estos por mientras. Espero sus comentarios. Sería todo por este video. Nos vemos en el siguiente.